1970-nci senelerin soñundan başlap men qatnadım o kütüphanege. O vaqıtte daa meni dissertatsiya mevzum belli degil edi. Ve eski qırımtatarca çıqqan, cenkten evel çıqqan eski gazetlerni baqmaq, jurnallarnı konspekt etmek içün başladım qatnamağa. Şu vaqıtten berli qaç kereler, pek çoq kereler barıp, şu cümlede Terciman gazetasını konspektini yapam. Ve soñra, ebet, mesele çıqtı, Gasprinskiy vefat etken soñ Terciman ne oldı? Nasıl oldı? Kimler onı çıqardı? Gasprinskiyniñ yolunı küttilermi, yoqmı? Şay etip, soñ men kene yañıdan başladım qatnamağa ve mına keçken afta qayttım. Soñki nomerinece, yani Terciman gazetasınıñ 5123 nomerini baqıp çıqıp, arapça grafikasında onı konspektler yapıp, şay etip bitirdim. Onıñ içün bugün de Terciman aqqında aytqan vaqıtte, ebet, bayağı obyektiv ve keniş fikirler aytmaq mülkün. Bazı incelikler bar. Meselâ, bu konspektlerni yapmağance o incelikler belli degil edi. Ve şimdi belli, Gasprinskiy aqqında aytqan vaqıtte bayağı keniş, güzel fikirler aytmaq mülkün. Böyle faktlar pek çoq. Pek çoq çeşit türlü ince şeyler, onı yalıñız ciddiy şekilde oğraşqanda, yani inceden oğraşqanda bilmek mülkün. Meselâ, Gasprinskiy er sene Oraza bayramı vaqtında, oraza vaqtında, bayramdan evel, oraza vaqtında Bağçasarayda ötmek pişirgen furuncılarnen añlaşıp, er sene bir ay devamında milletke, cemaatqa, Bağçasaray cemaatına bedava ötmek, taze ötmek dağıta edi, yani öz parasına. Onı, bu adam ne derecede müsülman edi degen vaqıtte, bazılar bugün de şübelene, amma o adam müsülmannıñ müsülmanı edi ve müsülmanlıqnı qorçalağanda o kibi, o kibi Rusiye içinde öyle adam yoq edi. Meselâ, Ostroumovnen beraber yazışmalarını ögrensek, Taşkentte Turkestanskiy vedomosti degen gazet çıqa edi, onıñ başında Ostroumov degen adam bar edi. Hep böyle bir şovinistik siyasetini alıp bara edi. Gasprinskiy buğa qarşı çıqıp, bek güzel şekilde onı fikirlerini tüzete edi. Yani musulmancılıq bu siz bellegen kibi degil, onı eger siz ciddiy ögrenecek olsañız, dünyada musulmancılıq nasıl ilimni nasıl köterdi, medeniyetni nasıl köterdi, insanzat masştablarını aytam men. Soñra aselet Oturıp Molla Abbas romanı yaza. 1887 senesi o romannı başlay bastırmağa. Romannıñ esas fikiri, yani musulmancılıq özüniñ esasında ilimge güzel köznen baqqan, medeniyetke, bütün tillerge güzel köznen baqqan, tsivilizatsiyanı yöneltken Din dep onı isbat ete özüniñ romanında. İsmail Gaspralı aqqında tüşünirken, tek onıñ yapqanlarını degil, yazğanlarını degil, ne şartlarda ve nasıl yapqanını tüşünmek kerek. Çünki bazıları ayta ki, bugün İsmail Gaspralınıñ tüşünceleri aktual degil, dünya, globalizatsiya, yeñi çağrılar ve bugün biz onları qullanamaq. Amma öyle degil. Çünki Gaspralınıñ yaşağanı vaqıt, bugünki bizim vaqıtten belki yüz kere daa zor edi. Bir tüşüniñiz, tek bu Tercüman gazetasınıñ meydana ketirmek içün bir-eki ay degil, bir-eki yıl degil, onlarca yıl oğraştı o. Bir gazetayı meydana ketirmek içün. Ve ondan da toqtalmadı. O, zamanında ep on, 20, 30, 50 yıl ögüni tüşüne edi. Meselâ, birinci musulman türk dünyasında qadın mecmuasını kim çıqarttı? İsmail Gaspıralı. Reklam mecmuasını kim yaptı? İsmail Gaspıralı. Balaçıqlar ilâvesini gazetaya kim yaptı? İsmail Gaspıralı. Şaha ilâvesi, işte, Ha-ha-ha adında, kene İsmail Gaspıralı. Bütün Rusiye ile alâqalı basmahane birleşmesini kim yaptı? Gene İsmail Gaspralı. O, em tasilde, em edebiyatta, em edebiy tenkitte, em siyasette, em global dünyasınıñ o zamanki geostrategiya, geopolitikada da çoq ciddiy manada işler yapa edi. Evelâ, Millet mecmuasını yapa, siyasete kire. Ondan soñra Bütün Qırım musulmanlar cemiyetini qura. Bir soñraki adım, Umumrusiye cemiyetiniñ, musulmanlar cemiyetiniñ qurulmasında çoq ciddiy çalışma yapa, onsuz bu iş olmaz edi. Bundan da toqtamay. Baqamız, İsmail Gaspralı Kairde Bütün Dünya Musulman Kongressini meydana ketirmek içün çalışa ve arap tilinde Al-Nahda gazetasını meydana ketire. Bu nasıl bir tüşünce? Siz bir tüşüniñiz, bu insan internet yoq, televideniye yoq, uçaqlar yoq, amma onıñ mektepleri İndistandan Kahireye qadar mektepler açıla. Meselâ, bir çoq insan bilmey, İsmail Gaspralı 1913 senede, ğaliba, petrol şirketini qura. Qırımda carmay ve petrol çıqartmaq içün çalışmalara başlata. O pek çoq saada pek çoq işler yapa edi. Ve İsmail Gaspralıya bir sıra dışı insan olaraq tüşünmek kerekmey. Elbet, o sıra dışı edi, amma öyle doğğanı içün degil. O, bir ğaye qoya ve o ğayege bir kere degil, yüz kere degil, biñ kere bile olmasa kene çalışa edi. Misal, bir çoq Qırımdaki iş adamlarınıñ yanına bara, bu öz gazetasını, öz basmahanesini çalıştırmaq içün, yardım içün. Onlar aytalar, ya bu seniñ gazetañdan ne fayda bar, bizim halqta kimse oqumay. Men tütün saçam, tütün satam, daa çoq para qazanam. Böyle cevaplar ala edi. Adam Kazanğa kete, soñ parasına bir otel kiralay ve Kazandaki bütün iş adamlarını toplay anda, o zamanki zenginleri toplay. Toplamağa istey, davet ete, amma kimse kelmey. Canı pek sıqıla, iç morali yoq. O alde otel, otelin koridorlarından kite ve qarşısına eki insan kele. İsmail Gaspralı bütün o kederlerini unuta, o eki insanı ala, onlara añlatmaya başlay derdini. Ve neticede bu eki insan pek büyük yardım ete. Yani İsmail Gaspralınıñ yapqan şeyleri qolaylıqla yapılğan şeyler degil. Onıñ dailigi büyük ğayeler qoyma ortağa ve iç boldurmadan bu ğayelerge ketmek. Meselâ, keçken bir Noman Çelebicihanıñ hatıralarını oquy edim ve onıñ tüşünceleri İsmail Gaspralı aqqında. Ya ayta, kederlene insan, büyük insan, bizim büyük, yani Noman Çelebicihan bizim halqımıznıñ namusı, dep tüşünem men, öyle men öyle inanam. Ve o ayta ki, keşke biz İsmail Gaspralıyı añlaya bilse edik zamanında, amma añlayamadıq. Bunı Noman Çelebicihan ayta. Amma kerçekten añlayamadılar. Çünki İsmail Gaspralı Zıncırlı medreseye kelgende, çalışmaya başlağanda, o mektebin ocaları, Zıncırlı medreseniñ ocaları bazı talebeleri alıp, yanına kelip, Eger sen vazgeçmeseñ bu yolundan, bu dinsiz yolundan, biz seni öldürecekmiz, dep ayttılar. Tehdit ettiler. Amma soñunda, İsmail Gaspralı vefat etken soñ, bu insanlar kelip onıñ mezarında ağladılar. İşte İsmail Gaspralı bu. Вообще наследие Гаспринского, оно очень многогранное, оно очень такое разностороннее, поэтому каждый из нас, в зависимости от того, чем мы занимаемся, мы находим там что-то свое, да, вот что-то, что созвучно тому, о чем мы думаем или размышляем. Для себя я бы выделила три момента вот наследия или завещания Гаспринского. Первый момент – это его такой посыл, призыв к обретению знаний и просвещению. Да? Мы понимаем, что Гаспринский именно таким образом понимал, как крымские татары могли бы а, выйти из состояния невежества, преодолеть вот то чувство такой второсортности, которое у них было, и расширить такие масштабы своего мышления. И мне кажется, что это самый важный, наверное, посыл вообще, который Гаспринский хотел донести для своих современников, который универсален, по сути дела. Он, то есть хорош для там, разных поколений, разных эпох и разных народов. А если мы посмотрим на него глубже, то мы увидим, что это именно тот рецепт, который предлагал Гаспринский для того, чтобы вот двигаться вперед, то есть расти профессионально, развиваться, достигать каких-то высот. И тогда и сейчас он видел в этом ну, вот такой вот единственный, наверное, механизм, который позволяет крымским татарам сохраниться как народ. Второй момент важный в его наследии для меня, это вот я бы его обозначила как реализм. Гаспринский призывал крымских татар принимать реальность такой, какая она есть. То есть не тешить себя какими-то тщетными надеждами, иллюзиями, а работать с той реальностью, в которой они живут, вне зависимости от того, нравится она нам, им не нравится, но как бы исходить из того, что есть. И вот когда ты находишься на позиции реализма, ты планируешь, как там из точки А, где ты находишься сегодня, двигаться в точку Б, да, которая должна символизировать какой-то такой новый рубеж в твоем развитии. Если этого не происходит, если ты нереально смотришь да, на мир, если ты живешь прошлым, ностальгируешь по прошлому, то ты ограничиваешь себя очень малым, то есть ты замыкаешься в каких-то там моментах, связанных исключительно с выживанием, ты не движешься вперед. И, наконец, третий момент, он тоже связан с предыдущим, это вот такой призыв Гаспринского а, занимать активную жизненную позицию. То есть не а, уходить там, да, не прятать голову в песок, если тебе что-то не нравится, а наоборот стараться преобразовывать пространство вокруг себя. То есть брать ответственность за себя, за свою семью, там, за родину, да, и вот делать так, чтобы место, где ты живешь, оно было более комфортным для жизни. То есть это такой вот действительно призыв быть активными гражданами, да, а, и уходить вот от каких-то поисков виноватых извне, там вот оглядываний назад. Все три этих момента, они очень связаны друг с другом. Именно просвещение дает возможность там реально смотреть на ситуацию, да, и когда ты делаешь это вот именно так, то ты и чувствуешь в себе какой-то потенциал, чтобы что-то изменять вокруг. Gasprinskiyniñ böyle bir adeti bar edi, qavğa etmemek, qavğağa çevirmemek problemanı, yalıñız nasıl ağır olsa da, yavaş sesnen, diplomatik şekilde, yazı sızınen beraber cevap bermek. Bu mesele onı eñ küçlü eñ küçlü faktorı edi. Yani bu şekilde gazetanı başından soñunace tuta bildi, ömrüniñ soñunace. Meselâ, birinci nomerini çıqarğan vaqıtte aqılına kele edi, qırımtatar gazetine fotografiya qoymaq mümkünmi? Çünki musulman dini boyunca adamnıñ şeklini almaq olmay ve o şekilni, demek, gazetlerge qoymaq olmay. Bundan başladı. Atta gazetanı çıplaq elinen tutmağa qorqa ediler bazı adamlar, abdesti bozulacaq. Çünki bu şeytan şeyi, Alladan çıqqan şey degil, o tehnikalar, stanoklar. Köz ögüne ketiriñiz, Gasprinskiy nasıl bir siyaset, nasıl bir diplomatiya alıp barmaq kerek edi, yıllar devamında o kör dincilerni, o fanatiklerni añını deñiştirmek, tsivilizatsiyağa yaqınlaştırmaq, gazet çıqarmaq, soñra jurnal çıqarmaq, mektep, mektepni baqıñız nasıl deñiştire edi, mına bu 1883-te usul-i cedidnen beraber, yani oquv sızını tezceleştirmek içün bir metodika qullandı ve o metodika soñra bütün dünyağa dağıldı. Bütün dünyağa. Kitay, Yaponiya, İndiya, Türkistan, Volga boyu, Kavkaz ve ilâhre. Neden? Çünki o pek açıq kösterdi, evelde dört yılda ögrenilgen şeyler, yani oquma-sızma dört yıl devam ete edi. Onıñ metodikasınen beraber yarım yılda başladılar bu programmanı keçmege. Ebet, ana-babalar balasınıñ oquması içün para bere ediler. Olar bir keretin añladılar ki, neçün men bermek kerek dört yıl devamında para, men mülkün yarım yıl devamında o paranen o bilgini balama berdirmek. Şay etip, onıñ mektepleri 5000-den ziyade dünya boyunca usul-i cedid mektepleri açıldı. Bu haberni İndiyada olğanda ayrıca ayta, 1912 senesi, Gasprinskiy. Bir misal ketireyim, men onı ketirgen edim, amma er alda ne olmaz, yani artqaç olmaz. O, Fransiyadan qaytqanda, çeşit türlü şeyler ala yanına, şu cümlede ufaçıq bir çañ, zil çalmaq içün, zvonok. Qırımğa kelgende 1876-larda rus tili dersi bere Zıncırlı medresesinde ve derslerini saatlerge böle. Ders bitkeni aqqında o çañnen beraber zil çala ve haber ete, ders bitti. Talebeler oña qarşı çıqa. Ocam, ne manada sizler bizim musulman medresesinde, Zıncırlı medresede, siz böyle hristian simvolın sallap cüresiz degen pretenziyalar. O dey, bu başqa şey, bu zil. O zil böyle ola bütün dünyada, qayda olsa da. Amma balalarğa añlatıp olamadı başından. Olar başladılar açuvlanma ve ahır soña oña öyle bir mektüpler yazdılar, onı Asan Sabri Ayvazovlar ketire misal etip, öldürecek derecede. Ketti mektepten. Mecbur oldı, ketti. Çalışmadı. Soñra o añladı ki, bu balalar ziyade Fonatik, ağır çalışmaq, böyle yavaş-yavaş olmaq kerek, zıddiyet olmadan, zıddiyet olmadan. Köz ögüne ketiriñiz, men aytqan şeyler edi 1876, 77 seneleri. Şimdi Gasprinskiy seneler devamında progressni, füyüzatnı propagandirliy. Kenişlete ve yavaş-yavaş adamlarnı añını deñiştire, fanatiklikten ayıra. Ahırı soñu rahmetli ola. On birinci sentâbr saat sekiz buçuqta sabah cuma aqşamı künü rahmetli ola. Şimdi onı şu künü kömmeyler, cuma künü kömeler, cuma namazından soñ on ekinci sentâbrde. 1914 sene. Altı biñden ziyade adam kele cenazesine. Öyle cenaze Qırım körmegen edi. Ne hanlar devrinde, ne padişalar devrinde körmegen. Birinci böyle bir küç, masştablı cenaze edi Gasprinskiyniñ cenazesi. Ve o cenazede meraqlı şey, men şimdi aytayım, bu progressnen bağlı. Cenaze bitken soñ, imam, demek, soñki yasinlerni oquğan soñ, oğlu Refat ve onıñ yanındaki adamlar soñki kere, demek, onı mezarında kömülgen soñ, turıp da kene yasinler oqup qaytqan soñ, artınan daa bir gruppa, bir qaç adamlar kele, er kes qaytqan soñ, aqşam üstü. Bu adamlar onı mezarına yatıp ağlap, sızlap, babaçığım dep qıçırıp, O qadar duyğulanıp, mezarlıqnı tırmalaylar, hanları tırnay, tırnaqları hanay. O derecede. Kimler edi bu, bu adamlar? Bu adamlar 1876 senesi Gasprinskiyni medreseden çıqarğan oğlanlar ediler. Yani o zamanda bu Gasprinskiyni sen bizge böyle şey hristian simvolınen beraber ders keçiresiñ degen balalar qaç yıldan soñ olar onı añladılar, olar onı dost dediler ve babaçığım dep mezarına yattılar. Gasprinskiyniñ esas küçü onıñ diplomatiyası. Onıñ içün gazeta bir vaqıt qapalmadı, bir vaqıt tsenzordan çıqmamaq içün öyle bir problema olmadı. Ve Kazas degen bir tsenzor bar edi, gazetanıñ 20 yıllıq yubileyinde oğa söz berdiler. İlya Kazas böyle dedi, 20 yıl devamında men diqqatnen bütün parçalarnı oquy edim, çünki meni boyun-borcum tsenzor olaraq baqmaq. Ve 20 yıl devamında siz öyle çalıştıñız ki, hiç bir zaman men öz qalemimni qırmızı merekepke batırmadım, dey. Yani tsenzor qırmızı merekepke batırıp, bazı yerlerini sızmaq kerek edi. 20 yıl devamında öyle şey olmadı, dep haber bere Kazas. Gasprinskiy em de ağzaviy şekilde, em de yazı şekilde bu derecede küçlü bir diplomat edi ve gazetanı qapattırmadı. 1905-6 seneleri ebet problema çıqqan edi, revolütsiya vaqtında. Bizim yaşlar, aktiv yaşlar, olar radikal neler yapacaq oldılar, areketler ve gazetanı Çar Nikolayğa qarşı qoyacaq ediler, böyle bir maqaleler bastıracaq ediler, çünki revolütsiya, manifest çıqtı, bizge demek azatlıq berilsin ve ilâhre, ilâhre. Ebet, Gasprinskiy bir keretni añladı, bu pek. Büyük problema çıqmaq mülkün. Eger de Terciman radikal gazet olsa, onı yarın qapatırlar, milletniñ yekâne gazetası qapatılacaq ve milletni közsüz, qulaqsız qaldıracaq. Şay etip o dedi yaşlarğa. Şu cümlede Reşit Mediyevler, Asan Sabri Ayvazovlar, başqaları, bir gruppa yaşlar. Başta bir ayrı bir fırqa, partiya, bir vaqıt millet olamaz. Millet ayrı partiya degil. Onıñ içün men bütün milletni köz ögünde tutam, bir partiya degil. Ekinciden, neçün çare yoq bizge ekinci gazeta açmaq? Ve şay etip olar Qarasuvbazarda 1906 senesi birinci mayıstan Vetan Hadimini aça ve o gazetada istegen, nu, istegen dep degil ebet, amma er alda bayağı radikal böyle maqaleler bastıralar. Şay etip o gazeta bir buçuq sene devamında yaşay, soñra onı qapatalar. Amma Terciman qapatılmay. Ve Gasprinskiy rahmetli olmazdan evel vasiyetler bergende ayta ki, eger de bu bizim başlağan yolda Terciman yolunı kütseñiz, onı qapatamazlar ve er vaqıt halqqa hızmet eter, degen fikirler ayta. Ve Asan Sabri Ayvazovnı, yani bu radikal gazetanı çıqarğan muharrirni qoya özüniñ yerine, Tercimannıñ başına ve oğluna dey, Oğlum, Refat, bu, bu adam öz başına gazetten ketmegence, onı gazetten çıqarmaq kimseniñ haqqı yoq. Şay etip, rahmetli ola. Böyle vasiyetnen beraber, aqiqaten, soñra Ayvazov 1917 senesinece o Tercimannıñ başında buluna. İsmail Gaspıralı bugün çoq qonuşıla. Aslında, esasında bizim çoq ziyalımız var, çoq büyüğimiz var, amma biz böyle İsmail Gaspıralı'yı öge çıqardıq, ebet, bu haqlı olaraq çıqardıq bunı öge. Ve onı, onıñ yollarında, onıñ yapqan şeylerinde biz bugün yigirmi birinci asırda çözüm bulmağa isteyik. Ve etrafta çeşit sözler eşitemiz. Ebet, bazıları ayta ki, İsmail Gaspıralı mason edi. Eger İsmail Gaspıralı bu devlete çalışmasaydı, yani o zamanki çar Rusiyasına, ona bunları yapmağa bermez ediler. Ebet, bunı aytqanlar büyük aqıldan aytmaylar. Aqılsızlıqtan aytalar bu şeyleri. Çünki İsmail Gaspıralıya biñ tane mania çıqarttılar, zorluq çıqarttılar. O, o uzaq körüşiyle, o diplomatik yanaşuv, yanaşuvıyla bu meseleleri çözdi. Bunı insanlar añlamaylar bugün. Diger bir qısım ona ürmet eteler, faqat onı böyle sanki çoq yüksek bir seviyeye kötereler, E, bunı İsmail Gaspıralı yaptı, bunı başqası yapamaz. Men belesem ekisi de yañlış. Ebet, İsmail Gaspıralı çoq büyük insan. Yani sıra dışı bir insan ve o bazı bir subet, subette bulunğan edim men ve böyle büyük insan büyük yolda, büyük insan küçük yolda bir cevap aldım. Esasında büyük insan küçük yollarda da körünir. O şurada Bağçasarayda otura edi, amma dünya ögünde sanki böyle bir harita, bir globus, bütün dünya çapında tüşüne edi. Ve tek bir on yıl degil, belki yüz yıl ögüne tüşüne edi. O büyük bir insan. Amma bunıñla beraber o, bizim yapamacağımız bir şey yapmağan edi o vaqıt. Bugün bunı biz yapa bilirmiz. Kene aytam, amma bunı yapmaq içün evelâ biz büyük ğayeler qoymamız kerek. Yani eñ azından Gaspıralınıñ qoyğanı ğayeler, belkim daa da büyük ğayeler. Çünki bütün dünya deñişti. İsmail Gaspıralı zamanında bir gazeta çıqartmaq içün 20 yıl sarf etti o. Yazı yaza, yazı yaza, 20 yıl. Bugün buna on daqqa kerek. Feysbukta ya da YouTubeta ya da internette kendi gazetanı aça bilirsiñ. Bitti. Sıfırdan. Yani onıñ 20 yıl yapqan şeyini sen eki, eki saatta yapmaya çareñ bar. Demek ki, bugün elimizdeki bizim araçlar, instrumentler bize İsmail Gaspıralınıñ yapqanını on qatını yapma imkânını bere. Amma cesaret kerek, amma basiret kerek, uzağı körmek kerek. Ve devamlı azimle çalışmaq kerek. Onıñ içün Gaspralınıñ fikirleri bugün çoq aktüel. İç bir şey deñiştirmege kerek yoq anda. Esasında, men tüşünem, misal, o zamanki meseleler, terbiye, tasil, tasil, iş adamlarımızıñ, yani bizim ticaretimizniñ seviyesi, inkişaf etme yolları, bugün bunlarnıñ episi keçerli. Men oquyım Gaspralınıñ kitaplarını ve orada tapmayım ki, öyle bir mesele, Bugün o mesele aktual olmasın. Hepsi aktual, her şey aynı. Tek bir sıqıntı, bugün bizim assimilâtsiya meselemiz çoq ciddiy seviyede ilerledi. O vaqıt assimilâtsiya meselesi yoq edi, amma o vaqıt başqa mesele bar edi, halq içinde qapalı, bu mesele bugün de bar, amma bu meseleniñ üstüne bir de assimilâtsiya yüklene. Lâkin bugünki imkânlarımız İsmail Gaspralınıñ zamanındaki imkânlarından biñ kere daa fazla. Men İsmail Gaspralınıñ mirasını, vasiyetini bu şekilde qabul etem. Ve her angi bir iş yapqanda, men ep tüşünem böyle, bu da ne aytmaq mümkün, böyle öz-özümle mozgovoy şturm, beyin furtunası. Gaspralı ne yapardı bu durumda? Bazı vaqıt boldura insan bazı şeyleri yapmaqtan, çünki bir şey yapasıñ, aydı duşman qabul etmey, dostlar da taş atay, dostlar da qabul etmey. Soñ kime kerek bu dep tüşünesiñ. Soñ aylanıp baqasıñ İsmail Gaspıralıya, Noman Çelebicihana, Bekir Çobanzadege ve añlaysıñ ki, ya onların çektigini biz çekemiz ki? Yoq! Ya biz cennet kibi yaşaymız bugün. İstediğimiz elimizde, imkânlar dolu, mesele bizde. Gasprinskiy с его идеями реформирования вообще процесса обучения, да, включения каких-то светских предметов в учебные программы, он воспринимался как что-то очень непонятное и чуждое, как нечто, что вот должно было трансформировать устоявшуюся устой. Это, конечно, воспринималось в штыки, и мы знаем ведь очень много да, случаев там, о том, как то есть его называли, как к нему обращались и так далее. Но вот мы видим, что буквально в течение там, 15-20 лет, как меняется отношение к этим идеям, да, от абсолютного неприятия, то есть оно постепенно приходит к пониманию того, что это есть вот тот путь, который может там, помочь решить ряд проблем крымских татар вот того периода. И мы видим, что если, например, там, да, в 80-х годах там, число школ джадидских, оно там было на единицы, то в начале 20 века они ведь стали доминирующей формой образования. То есть они показали свою результативность, они показали вот именно тот момент, связанный с эффективностью, то есть что они дают молодым крымским татарам, какие перспективы перед ними открывают. И это, в конце концов, вот, видимо, а, ну, вот, сыграло свою роль в том, что поменялось общественное мнение крымских татар. Потому что эта личность была незаурядная, она была необычная, и как вот любая такая яркая личность, она всегда вызывает противоречивые чувства. Если мы посмотрим там вот на современников Гаспринского, то мы увидим, что ведь было много людей, которые действительно видели его в качестве учителя, да, шли за ним. Были одновременно те, кто его жутко критиковал, обвинял в том, что он там предатель, вероотступник. И это, мне кажется, знаете, связано именно с тем, что Гаспринский не был человеком, которого мы сегодня называем популистом. То есть он не был человеком, который пытался там получить людскую популярность, который шел там на волне этой популярности и говорил людям вещи, которые не хотят слышать. Скорее наоборот, он шел против течения. То есть он выступал против доминирующих вот в среде крымских татар тогда взглядов и настроений. И этим вызывал вот такой шквал критики. И если вот там, посмотреть на эти настроения и взгляды, которые были тогда, то очень много параллелей ведь с современной действительностью. Мы видим точно так же сегодня. Крымские татары находятся в состоянии растерянности, да, неопределенности, то есть они не понимают, куда двигаться, они замыкаются в себе, да, они ностальгируют по прошлому, они ищут виноватых вовне. И это все, конечно, вот прямые как бы ниточки, которые вот показывают нам, что история сделала какой-то такой цикл в своем движении, да, вернулась на какие-то там исходные позиции, правда, на каком-то другом уровне. И поэтому сегодня есть крымские татары, которые вот видят эти параллели. И поэтому у них особое отношение к Гаспринскому в том смысле, что они пытаются переосмыслить все то, о чем он говорил, они пытаются увидеть какие-то вот, а, моменты, которые созвучны современной реальности, и пытаться нащупать какие-то рецепты выхода из этой ситуации. Мы видим, что интерес к Гаспринскому растет, а, хотя бы потому, что издаются его труды, а, появляются книги, статьи, которые анализируют эти самые труды. Одновременно с этим есть значительная часть крымских татар, которые сегодня воспринимают Гаспринского, да, значительной, знаменательной фигурой, да, но фигурой прошлого, то есть не очень актуального для современности. И одновременно есть те, кто по-прежнему очень критично настроен к его наследию, которые считают, что Гаспринский был слишком уж конформистским, да, либо он развивал идеи, призывал к вещам, которые там противоречат их убеждениям, религиозным или иным каким-то. Поэтому ничего не поменялось, как и там более 100 лет назад мы видим такую палитру мнений в отношении вот этой фигуры. Мне кажется, что это как раз-таки, я повторюсь, связано с Гаспринским как таковым. То есть яркие личности, они рождают такие вот разные ассоциации или разные реакции людей. Крымские татары сейчас находятся в ожидании такого человека, вот масштаба фигуры Гаспринского, да, какого-то яркого, харизматичного, одновременно, чтобы он был рациональным, прагматичным и особенно патриотичным. То есть вот такое наше исследование говорит о том, что есть некий запрос вот на такого, да, политического лидера или общественного деятеля, который бы формировал смыслы и который бы там показывал горизонты, куда идти. Я думаю, что, конечно, это должен быть человек сейчас. Наследие Гаспринского, оно очень актуально, но все равно оно должно быть переосмыслено с учетом нынешних реалий, которые, хотя и имеют очень много параллелей с историей, но все равно это другой контекст, он другой политический, другой международный контекст и вообще другой цивилизационный контекст на самом деле. Да? Поэтому единственный момент вот тут есть, он, наверное, все-таки связан с моими какими-то ощущениями того, что если такой человек и появится, то он будет вот точно так же, как Гаспринский конца девятнадцатого века, вызывать очень противоречивые такие чувства крымских татар. Кто-то будет идти за ним и видеть в нем некую надежду, да, надежду на выведение крымских татар на новый уровень развития, а кто-то будет критиковать, навешивать ярлыки. То есть в силу нашей разобщенности, которая есть сегодня, я думаю, что этот новый Гаспринский, он повторит участь того классического Гаспринского. Keçen sene İstanbulda bir bütün dünya Sosyal Bilimler Kongresi oldu. Ve orada 12 tane rektör, üniversite rektörü oldu orada. Herkesin konuşmasında İsmail Gaspıralı'nın adı geçti. Herkesin. Ya düşünün ki bütün Türk dünyası onda ve herkes İsmail Gaspıralı'dan bahsetti. Ve herkes onun tek bir sözünden bahsetti. Dilde, fikirde, işte birlik. Fakat bu kadar onun belki binlerce sözü var. Ve hepsi bu söz kadar kıymetli. Ama bu sözü bile bütün dünya konuşa ama birlik yok. Bizde halkta, biz İsmail Gaspıralı'nın torunları, mirasçıları hep bu sözü aytamız, bütün yerde yazamız. Ama çok adi bir meseleler sebebinden bir araya gelip olamayız. Çok büyük gayeler bile olsa bu, çok büyük meseleler bile olsa ama adi şeyler bize keder ete. O şucu, bu bucu, bu öyle, bu böyle. İşte bundan sebep İsmail Gaspıralı'nın yapqanlarını, aytqanlarını aytmaq değil, onu yaşamaq kerek. Eger biz onu öz hayatımıza işlep olsaq, o vaqıt netice olacaq.